Groei graach! In 2024 maakt Tryater de 4-plus voorstelling Groei Graag. Een speelse, kleurrijke voorstelling over opgroeien. Voor kleuters en iedereen die ooit kleuter is geweest. Vol grote grappen en verrassingen. Kruk praatsjes. Wat fynsto hiel lyts? Een kat. Een baby. Dat vind ik ook. Een kleine olifant. Een muis. Wat fynsto hiel grut? Dit is zo'n kasteel, daar ben ik al een keer geweest. Een grote zus. Ik een keertje een olifant. De zon. Zo'n olifant hoor, in het echt. Groei graach! Fynst dysels lyts of grut? Groot. Wat is er leuk oan grut wêze? Nou, dan kan je goed uitkijken over de stad. Wat is er leuk oan lyts wêze? Ik weet dat babytaal verstaan wat saai. Dat kerst wel verstaan bij baby's. Was things, maar de kerst met mij uit de mammy Niks. Hoe grut wolsto eins wurde? Helemaal tot het plafond. Ik wil zo groot als een gebouw worden. En ik wil zo groot worden. Tot deze ding. Oh, mijn. Kinst ek grut en lyts tagelyk wêze? En el, nou als je dan, ik werd grutter en grutter, grutter, dan wil je ik swierder en swierder en swierder. En als dan heel oud is, dan was het lytser, lytser, lytser. Sorry, doe sorry. Dan wil je wel salut als mijn pink. Ja, salut ken je nou. Groeisto sels ek? Hoe fernimst dat? Omdat ik ben hem gegroeid en jarig geweest. Omdat ik eerst op de crèche zat en nu op de basisschool. Ik denk omdat ze zo lang wachten, dus ons kerst alleen maar een baby bleeuwen. Dat ik alles op heb gezegd. It liket wol of elkenien om dy hinne mar wol datst grutter en âlder wurdst. Ja, oars telst net mei. Mar wat ast net grut wurde wolst en foar altyd lyts bliuwe wolst?